chirangichiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabatinu moigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganie wochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumigite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo iyo erangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Tumo ligerali oyoiga no mugano obete gukukwanwa gotorikire ime yebuku asegotebekana muna egotebekana buna Yesu o Kristo nigo aimugetere tukerimo agatoma aboroki wabaya kabatebi ngagenda bakomochia gete monyarikaba mokondetera emori yebunda US birora kabatebi nga omonyene kiara babori nga ebunde ne ngahimo koire ebunde matenga no monene ontoma igo uino mugano tokurwa bwe esabaso tenga triumphant entry gose ogoswa kumugoko agokwa kwa Yesu Kristo gochiase omocho Jerusalem lituko bono chikanza chinyinge chenya kwa chiko chengera lituko lia lero lituko likatabakana ne lituko lia makendo gose ejumapili ya makendo ejituko lia lero ne lia jumapili mwancho muligerali chitaliki ni 13 omotienyi no yokane mwaka bwechirwera na 25 ekene kionga chinza ibere asenjera bwekera nucheni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri otokubatira na kwanza mimenyerio nigakoro kwa Wilson Makoli na ekionga chinza ibere toko cha kalimolioka ase ababwatani bekanze katoliki asinzemo ao imejense banyaka bagotara chinsemo ao lituko lirimanyekete gotoko chengera lituko limanyekete lituko lya makendo lituko lyo Yesu anyatuka kabagagosoa asomucho Jerusalem asabantu baleta amatonjira bakarusichianga nebitamba bakaranjira elinde ebunda eli Yesu alinete nyarkoge gweta nigati yali akorekana imeyo mochi obosongo chingaki ababwatani bekanza ya Kisi Town Parish banyaka bagotara gochengera litukelyo
Aboigo mwancho murigereria ababwatani be kanisa ya Recho Maria ise town gose parish ya town mageta Daniel St Daniel ime ya umuchio bosongo na baromba tigire maega anseli tukelio asabanya ko abago chengera na barabo litukelia se kanisa yabo na boigo umurandia umonene bwe kanisa yo nyaka baka ko irali bagelia bene na kwerera igoro yeli tukeliga lia bene lia makendo kila kila di pakacha Bishop Benjamin Piribo Maina nomo Gusinde ase dausi ya Kisi kanisa yetu ya mtakatifu kwa Daniel Kisi Recho Maria na lero ya ngiri tukoli nene ya makendo ya twale ngomera twa special dausi ya Kisi iga lero lakini mbura yate makutonyori yake lakini ende tu abantu mbatema mbamigereria bakire twakorera buya twanyora maseniwa amarande ao abageni bakire abande tofauti na ntogo geta se amayanya sato koreire na lero litukiriga tokunyora Yesu Kristo ekero arueta mateso ali siku 40 ona kogenda awujugara Jerusalem bono Yesu gutara kulia tarete munachiete alinete tigere na abantu bamukaribishe tekobeka kwimokia matama matoigoro nari tukuruka makendo bantu batwita mato bakaranjiro gweta bakumubaka omonene endo muruoti bona ngona intura tukumwete injireyo yukumwigi Kristo ari turabwati kijiro kiparato cyashoboruki mwanjo murigere tugotigana nayo iyeli tuko gose Jumapili ya makendo nigo tukumenye gubna abana inse myaka 12 nigo mugasolero abanyaraka bakonyora libaga lya bene ase gosoli ya golf ase omochie obosongo igatambukira bange baba bagokera na komenta buna ekyo nigo kegokonya ase okumanya chigosoli barabe gose barabake boigo kubakonya ase ogokore buyake masomo igatambukira bange bagokera na muno abaibuli babo ana igatambukira ikigose nigo chigosoli cyanya chikone kiwa asinsemo chia sports club gose golf course na abarundia nigo baboliwe kwa maisa chinga kiechiga chiembura enyingi eyuegendrete kwenekiwa ase orogongo rwagusi nensengima gokwana na egetaseni kiegetembe ase omochio bosongo ababwatani abo nigo bamwakira ng'ambu ya mono Dr. Margaret Obaga oyuole mwasiri bobosombi ase county ya Kisii n'omunyakirogo bw'abakori emiremo bamatatu okongo mose ase okubwatirana erigotinya sekta eyo y'obosombi nanya nabo nigo bamuchie bali bakogenda maminja nogochika kwogotabogoria abiria ase ensemo ya daraja moja kubwatikana n'emibasukano ya para iyo yaberege komenteka ase amatuko abwangoiga bono ntwabe meeting n'abakuba bonsi b'esi sekta mbalimbali tugateba ni buna togokora ebiasara ebiaito bia matatu ekiaera ntu n'abakori emiremo ba matatu naende ntu na viongozi
tutenenerete abakori emiremo gosonga iga otwagamba igoro y'echigari chaitu chikoenda Keroka chiaenda Kericho chiaenda Nakuru naro bionsi tugatebani chigari nchibasa gotena taraja moja tukaranga ntwagambe gente iki kiaera lakini bono gonataka korwa onyo asa abande bari baretire siasa ase gente ekio ekiagera ntobwate chairman yaite totenenerete muna ntu abakori emirimo bamatatu oiyo okorokwa ng'a Samson Okong'omose nero totenenerete ase egasi eyio bono ekero arangeretie omokutano tugatebani buna togokora na buna chigari chitaigotenena taraja moja mbaro baretire siasa inche gonataka koba ochumbe yanere iga ntuga iga ntori ase ogosari gotorase okwagacha naende turase ogokonya nonya na abiria baito ko bakoenda bagende sabari erendo ngekiara buna bona ari taraja moja chiachari chiabeiro chitarinke n'abantu baito baumira ororo batari bake bono nataka goteba iga chisago ne chinyinge tobwate bosonga iga ne chiterekita ne chinyinge tobwate bosonga iga n'abakori emirimo n'abange bari bosonga iga ntobwata abakori ebiasara ba Nyamira ntobwata abakori ebiasara bo Yugisi ntobwata abakori ebiasara ba Migori pamoja na Nyangoso bono nyentu twachire twakwaneire Keroka igoro ya taraja moja nkioro jayo koigwere ndamwamu waso akogamba mara waso agotebe kiongozi eki Okong'o chikenda ase taiyo gekoira bantu ntu tari biro gotokobuna anaye gosaba ng'a buno oyo ominto atebire abafanyikazi nabao ne chitachiri ne ching'ao na abafanyikazi ikwari na apilia into tokoereria abachitachiri chibesa into toroche omochando obansa igo bono abantera baminto ekero mokogenda ng'aki eye embura ekero ngebwate omochando gose mbuya kere sibiti mogokei nguswake morore chibambu moike buya nainto rende twagokera abanto twabekire mbuya mono tiga tobwaterane serikali enene serikali ya county tiga nyasaye abaseni togenderera ase obwamo ri usafiri abengiya na omancho murigereri mokonyi bomurai bwense omosike Professor Abraham Kithure Kindiki nigagenda kwegerera serikali ya Kenya ekorawa no murai bwense omosike William Ruto asogota abuna nigonyande kobaga koenekiria aba Kenya amange ng'a nonye uchumi yarengembe nige binto gusamagorie binto abige agendrete kugwa egento ke gosike kobwatekana amo ne chinguru amo no mukia bomurai bwense na serikali yaye omosike Kithure Kindiki nigali koekwana yuchinsemo chia Kiamba gose bunge ya Kiamba ime county ya Kiambu ase omochango bugochangira chikanisa me chinsamecho. And on behalf of President William Ruto, that we are on course in meeting our commitments to the people of Kenya, including empowering communities and empowering groups and citizens who are at the bottom of the economic pyramid to make sure that we equalize the people of Kenya. Niseme ya kwamba vile vile, mnajua ya kwamba wakati rais amechukua hatamu ya uongozi wa nchi yetu ya Kenya, hali ya uchumi ilikuwa ngumu kidogo. Si kwa sababu rais wa zamani aliharibu uchumi. Watu wengi wanafikiria tunalaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa ile hali uchumi tuliikuta 2022. Hapana. Sababu ya uchumi ya Kenya kuharibika kwa ile hali ilikuwa ni kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19 ambao ulifanya uchumi wa Kenya ufungwe kwa zaidi ya miaka 2. Hakuna biashara ilikuwa inaendelea, hakuna watu walikuwa wanaenda kazini. Ukifunga uchumi kwa mwaka mzima, you expect the kind of situation that we found ourselves in 2022. Na ndio unaona shilingi ya Kenya ilikuwa chini, ilikuwa bei ghali kwa dola. Mambo ya mfumuko wa bei ama inflation ilikuwa inasonga kila siku. Bei ya unga ilikuwa juu kidogo. Bei ya petroli ilikuwa juu kidogo. Miaka 2 baadaye, rais na serikali kupitia mipango maalum tumedhibiti mambo mengine hata kama hajafika bado mahali tungetaka ifike. Ile unga ya kilo 2 ilikuwa 240, sasa imetelemuka kidogo
iko 1 something. Ile dola ilikuwa shilingi 165 dola moja, sasa ni about 129. Monjwa omo rigererie litukulia lero nigoria bali tukulia ngencho mono ase balia abako sasima wose bali bako bali ensensemeli yege Kristo zabanya kwa babago chengira buna atiega kumanyia abo mapema lituko gose Jumapili ya makendo no kwenyura litukoliria Yesu Kristo akorete etaro na goika ase omochie o Yerusalemu ne chinguru chinene gose no mwiga monene abantu banyaka bakorke mwako monge na nigo anyarite koba agako ikirana chinsamechio asa abantu bamwariganitie abande bagatua mato bakabeke para abande gutchinjira abande bakarucianga nebitamba byabo bakaranjira elinde ebunda elia elingotarira enyare koba agegutacha igoro kurende egento gia abange bakonyarka bakweboli ngelinga igoro yebunde yiga nige bukwegota banga Yesu nigatumita barko baya kabatenga genda bakasegete mosibole emori yebunde rororo munyarka moko nyendetera kurende akamya ko banyerika kabatenga omanyene bunde yukiara boli nga imo ko ire bunde yo motebenga no moneno totoma tomaitinga omoneno yo mba manyene na Yesu yuna muboli amangi gosegati abantu abange bakwebolinga omoneno yo mba manyene na Yesu karab maraika ya tebetenga nza chindenga no moneno totoma ebunde na boli tim omanyene bunda aboti moneneki gose mbaigete bakanyora omanyene yebunda kaboli na ande bunde yenja itekaira na kurende talie hebunda togokwanira hebunda tiri yengenjo oyo tumegete bunda nairo yugwe ngenjo oyore Yesu o Kristo gwikirawo manje murigire to kwenda umutimo komo keigo to kwira ntunyaga batogo so sensemelia kabire tunyara ko to gutwara egeikaro muna gotambeli tukulia Jumapili atoko chikonya ko to kurigereria amange to kubwatira na amo na samiyenda na aboigo head of state commendation Dennis Orioki tunataka to kurigereria eikiega na manganya ko bakonikigwa obachori bwa ODM bwa kolikanire obachori bwa UDA bwa kolikanire ekiama kia UPN na kirakengete no mukioye bwokonya bwoko umirana na kobeka emirobeli aboigo kurwese county ya Nyamira aba MCA egosaba speaker bonds babere Thaddeus Nyabaro nabo igoana ku kero mbanya kabago kirana kusibu senate karubirengara byabo gocha ayonsi goika asiri tukoli gora samatanga mura ibwense moskeru William Ruto nanya kabago beke kwana igore ya Ruto mastigo ayonsi goja kwana tore asensema ya kabere yomutimoko igotos ko gochiare chengor kwaro ni ototo nyangiri kuranse mimenyerio nigakor kwa Wilson Makoli kuranse ma transmission nigakor kwa Fira Kariri. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriyabantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyobwate emixer iyobwochoganya chirangi wekabunuragani ochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eribwenyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 01111615
00. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.